Tus no yuav yog phooj ywg Nyiaj Koob Lis tus me nyuam nyuj txawj txawj uas kuv hais nej ne tsoom phooj ywg na. Tus no nrau lawm ces yeej muaj qhov los, tus no nrau lawm ces yeej muaj qhov lom zem xwb na. Tso kiag tam sim no lawm, tus kuv tus tawj xub yog tus pem no kiag ntag na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog qab saib na. Raws lub siab xav yuav tsum nrau xwb li, cia saib tus me nyuam nyuj npoj neb no saib yuav nrau li cas na ib tsoom phooj ywg na. Tus no yeej yog ib txwm tus uas kuv hais rau nej hais tias nrau zoo nej yeej saib saib mus los na. Nej yeej pom pom na ib tsoom phooj ywg na. Hnub no yog hnub tim xiab 2 lub 10 hli ntuj na ib tsoom phooj ywg na, tso nyuj sib nraus nyob rau teb chaws Hoo Has na. Sawv daws sib cog qab saib ib tsoom phooj ywg, sawv daws raws lub siab xav yuav tsum nrau xwb. Khub no kuv lub siab xav mas kuv yeej tias yuav tsum nrau, yeej yuav tsum nrau mus li xwb ntag na. Sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog qab saib raws lub siab xav yuav tsum nrau xwb vim rau qhov khub no. Tus me nyuam nyuj dub no yeej yog ib tug nyuj txawj na ib tsoom phooj ywg na, sawv daws sib cog qab saib raws lub siab xav. Ua tiag tag twg lawm yuav tsum raug xwb li ntag na, tus no mas nrau lawm yeej tsis tshua lam dim dawb na. Ib tsoom phooj ywg na, tus me nyuam nyuj ob raug kiag lawm, kwv kiag lawm, kwv kiag ib kuj lawm, kwv kiag ib kuj lawm, raug kiag sab laj uas pais tob tas tas thiab lauj. Tus no nrau lawm yeej tsis tshua lam dim dawb na ib tsoom phooj ywg na. Tej ntxiv thiab ob yau yawm plaws thiab. Tus me nyuam nyuj no mas yeej yog ib tug nyuj nrau zoo tshaj plaws na. Siv ob sab me tub. Siv ob sab ob yau tes dai kiag thiab lauj. Txawj tiag tiag. Lub tshav nkaus heev lawm xwb tsoom phooj ywg na. Ua sim no, ob yau tes yawm plaws thiab lauj. Yog hais tias lam loj sib luag mas tsis tau li na tsoom phooj ywg na. Qhov tus nyuj dub no yeej yog ib tug nyuj nrau zoo lawm thiab. Tus no no zoo li twb tsis thev kiag, tus liab no twb tsis thev kiag, cas thib no cas thev kawg. Nrau pes zog me tub. Ntshav ntws kiag li qhov pom no, tes mus lauj, ob yau, raug kiag thiab ob yau. Kwv kiag, tais kiag lauj. Ob yau, ntshai ntawd lauj. Ntshai ntawd tsoom phooj ywg na. Kav liam lauj, ob yau yeej kiag no. Pom no, pom no, twv nyiaj las. Tus no ib tsoom nrau zoo na, tag nrho li no ib tsoom phooj ywg na. Nrau zoo tiag tiag, tus no mas yeej txawj na. Tus no mas ib txhis yeej txawj na, tom kuv hais nej tias tus no yog nrau lawm yeej yuav tsum pom qhov lom zem xwb. Nrau zoo tiag tiag na. Tus no kuv yeej ib txwm hais rau nej tias tus no yeej nrau zoo na ib tsoom phooj ywg na. Tus me nyuam nyuj no nrau raug tag ces cov neeg los saib coob npaum no na ib tsoom phooj ywg na. Tus no ces yog tus me nyuam nyuj kuv hais nej tias ib txwm nrau zoo na. Nrau raug muaj peb plaub kub nkaus thiab no.